Pamiarsa, krama sané sadurungnyané nglaksanayang isolasi mandiri isoman, rauh mangkin kuduhang pindah ka genah isolasi terpusat isoter. Majalaran isoter mretenin pasién COVID-19 dangan katureksain tur nambakin nglalahin majeng keluarga tiosan. Juru bicara Satgas Penanganan COVID-19 Kota Denpasar, Déwa Gedé Rai maosang, isolasi mandiri sané mangkin sampun nénten kalugrayang, sangkaning mapoténsi nglalahin COVID-19 majeng keluarga tiosan. Asapunika taler panureksan isoman miwah perawatanipun nénten mamargi becik. Sajeroning digelis nampénin kahanan inucap, rauh mangkin pemerintah sampun ngambil kewijakan majeng krama sané kajantenang positif COVID-19 antuk kapindahang nuju genah isolasi terpusat. Ipun pacang kajemput olih TNI miwah Polri, raris kauduhang nuju genah isolasi terpusat sané sampun kasiagayang olih pemerintah. Malarapan isolasi terpusat, krama sané kajantenang COVID-19 pinih dangan katureksain saha kaicén perawatan, sané kaptiang ipun sida digelis kénak. Sané kabuatang taler inggih punika ipun nénten nglalahin majeng keluarga sané lianan. Jadi untuk isolasi penanganan masyarakat yang sudah terkonfirmasi positif ini kita maksimalkan untuk melaksanakan isolasi terpusat. Jadi kita wajibkan masyarakat yang baru terkonfirmasi, yang baru terpapar, kita langsung melakukan penjemputan ke rumah-rumah untuk bisa segera kita isolasi terpusat sehingga kita lebih mudah melakukan penanganan, treatmentnya juga, dan ini yang terpenting bisa memutus penularan di klaster-klaster keluarga ataupun klaster rumah tangga. Kanggén genah majeng krama sané kajantenang COVID-19, tim Satgas COVID-19 Kota Denpasar sampun nyiagayang 1.300 pasirepan ring isolasi terpusat marupa hotel, genah diklat utawi asrama duén pemerintah. Riasa, Bali TV.